Banjir ageng sane nglintangin ring galah ungkuran dados pangeling eling antuk ngemit kauripan madasar ajahan Tri Hita Karana. Tetueknyane nglintangan mangda umat setata eling majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, pantaraning umat miwah palemahan sane sayan katilarin. Baya banjir sane nglintang, katureksain sangkaning sayan reretnyane rasa eling majeng palemahan, utamanyane kawentenan tukad sane sampun cemer tur dados genah ngutang luu ngawag, sane ngawinang ritatkala yeh tukade ageng, majanten bencana nenten sida katepasin. Pelestari budaya, I Putu Eka Mahardika, ngulengang kabuatangnyane pamargi sane yakti-yakti ring sajeroning nambakin banjir sakadi inucap. Gerakan investasi lingkungan dados silih tunggil pangupaya sane patut katincapang. Asilnyane majanten nenten sida kapanggih pramangkin, nanging dados dasar ring galah pungkur wekas Pulo Bali. Kenapa? Karena proses tanam tumbuh atau proses investasi ini tidak serta-merta bisa dipetik hasilnya hari ini. Dan ini langkah yang perlu kita lakukan ke depan. Untuk apa? Untuk ngempu Bali ke depan. Karena kalau kita ingin ngempu Bali, ngempu Pulau Bali, ngempu masyarakat Bali, ngempu krama Bali, budaya Bali, dan segala bentuk potensi yang ada di Bali, kita lakukan investasi berulang kali. Kita tidak bisa kemudian hanya menjadi penikmat, pemetik semata, tapi kita perlu menjadikan Tri Hita Karana ini sebagai bagian langkah dan bukan hanya jargon semata. Jadi penting saya ingin mengingatkan kepada kita semua bahwa kalau ingin Tri Hita Karana ini sukses, mari kita gerakkan untuk melakukan proses investasi kembali, menanam kembali di berbagai sektor, sehingga kita bisa ngempu Bali ke depannya. Banjir Bali rauh mangkin patut kadadosang peplajahan, malarapan rasa eling tur pasikian ngemit palemahan, sida ngemit kauripan tur Bali sida kukuh, munggah dados pulo harmonis miwah nglantur. Yana, Bali TV.